Hi, hello, namaste, namaskar, johar, welcome, Jai Jagannath. Ko, na doba tana November 17 tarik, yani ki sombar tana, jaki Mahadeva din tene. To nen din re hardik hardik shubhechha, ando shubhokamona jona pe tana. Sange bani ge bina pe indo anya asa biswas tain tene, anya ta bani ge bina nye. To video bai lagi nen teng ready re mina ale sobe. To nen pa, jade itnu sira sa ko jara jaki Jharkhand pa to jo ken center pata kan seped, ando nen pa lakin tene bu Biswa Maharana tikin chasma kana kin, ando Ramesh Babu tikin tattoo kana kin. Ramesh Chatar. Ramesh Chatar. Acha. Ramesh Chatar tattoo kana, enka ale tar ne enka sepe ko minale dubuk nale. Ando mobile re video call ala tana, video ko bai silke ena jankari ala tana, vlog ko juga bayo tana. To continue time pe video bayo tan chika ge sida so ko video te udu pe te sana. Bani. Hey. Hey, Bani. Hey. Do mari jom to. Uden. Ha? ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ତାମିଲନାଡୁ ରାଜ୍ୟରେ ଏମତେ football tournament ହବା କାନା, ଓଡ଼ିଶାରେ ସାବେନ୍ ଅନ୍ ସେପେଟ ko mina koa, ando football chalu kene, ipa gunui me. Gunui me, mar. Ipa gunui cham. Kora na nawani ada oka che. Ya bu bol bu marang ena. Tuin racham ta. Oras kena. Okoy ni bolo ena neta. Sunil oras ka kente anyi oras na mente ululla. Mendo okon bathroom in bolo mente, en bathroom re mendo sepet bolo kana nenteng do. To ai oras ka re na anyi orana. Ai nenteng oran tana re sudui ko sapai tana. Ai do night shift mina, ai do day shift mina, endo na do day shift do anyi chutti tere. Chame chi 7 te utena ando hola jo ki football num bale na. And football num ren pura doya ko kata ko pura laga da tana nirke te cha min din ka nir lina. Ename te buge laga da to ename na chutti tere. Ando juga rest idi te bawa. Cheda menchi mid din bagia kate football judi na unume chalom se, to kata ti ko bahut laga gada, sari chika ge. Ora sika len tren ting pura ready kena ling pale de tum sida soko. En ora sika ente sunum laga ente huba tana. Niyati rup se sunum laga rena baniya dawa. Namente sunum niyati laga rena abu homo re enre na bani fresh ke atawa, bani adawa. Namente sida sida sunum ol kete ling ojo tiya ling arambo keda ling. Ente pura fresh fresh ente pura bani sunum mena ling. Sunum sika ente sunum yan sab sab te bahut khatra malis palis ko huba tana lede pura sida sida ko visual madhyam te. Fresh en do abu sunum ge, abu men muye do sapa buye. Aro sunum ka do, sunum ka ojo do bani ka dawa. Ina mate sunum niyati ojon te wa. Ina mate sunum ojo sika ente nante sutui horo tante, sutui horo huba tana. Sida sida ko T-shirt ria sutui. Te sutui horo sika ente naki ente arambo na, ando chilke.